Anga masayin tanungo ka masayin wale nyuman do ale mun sona ka an nengu labla ni ma nyumon tanni ka kla ka son ka an kulo labla an ga se ka ma nyumon tanun kan ka lame ka ala yin barka da ale mun sona an ga ke ma nyuman nun fe ka kla ka son fene an ga son ka tugu ma nyuman nun na nin kan ga ke sababu ye an kan ga masayin wale nyuman do sanga no wakati be ni nema wala belebele de an b'a fɔ ala ma k'a ni ce n'o tɛmɛna ka bɔ yen ka sɔli danfɛnw na sɔn hɛrɛma kan n'o ye muhamadu mustafa alayhi salatu wasalim diɲɛ ani lahara a bɛɛ dara cɛ min kanu kosɔn ala ko k'ale yɛrɛ baara kɛ mɔgɔ min kosɔn an kan ka salatu ɲini ala fɛ a k'o kɛ o cɛba in kan koyi n'a ganna sini an bɛɛ b'an kunsi cɛba kelen ma ale mun cili kɛra hinɛ ka ɲɛsin danfɛn bɛɛ lajɛlen ma ni ala yɛrɛ b'o fɔ an ɲɛna ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina le sauveur de l'humanité tout entier o muhamadu ba in k'a ɲini ala fɛ a ka salatu o kɔtigɛbali a k'o kɛ ni cɛba in kan hakɛ mun ale yɛrɛ muhamadu bonya b'a yɔrɔ cogoya min na muhamadu valeur yɛrɛ mun ye a ka salatu in kɛ muhamadu kan ka se o digiri la k'ala ka nafa n'a hɔrɔma ye diɲɛ ani lahara n'o tɛmɛna ka bonya lamɛnbaw an b'aw yɛrɛ fo an minnu bɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan diɲɛ fan o fan an ka folibaw bɛɛ lajɛlen ye ko nin y'an sigilen tuguni a ka maa ɲumanw olu kofɔ kɛnɛ kan maa ɲumanw ka baro ala teriw olu ka kɛnɛ alhamdulilahi an b'a la ka baro boli jɔnni kan nin wagati in kɔnɔna la ale ti maa dogolen o kutubul fardul jamihu allahu akbar ɲɔrɔnkaw ka sirifukɛ allahu akbar bajaluden sherif muhammad o den do alhamdulilahi sagana amala hamaula an b'a la ka nin wagati in baro boli ale kan koyi an ka ni maa ɲuman kɛnɛ in kɔnɔna la ani jɔnni b'a la ka baro in kɛ o fɛnɛ ti maa dogolen ni o ye fa gaku ni bɛɛ ko a ma musakara fa ale de b'a la ka na nisɔndiya an ye sigi kun fɔlɔw kɛ koyi ka filananw kɛ ɲa an ye sigi kun sabanan la an bɛna baro kɛ halisa an karamɔgɔw kan n'o ye sagana hamala hamaula ye musakara fa alhamdulilahi an b'a ɲini fɛ sa ka kuma ɲɛbilaw ani n'an sera ka mun sɔrɔ ka lase lamɛnbaw ma ani kanubaw ma an ka nin sigi in kɔnɔna la n'o bɛna boli an karamɔgɔ kan n'o ye sagana hamala hamaula ye bisimila auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayidina muhammadin al-fatih lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم alhamdulillah muhammad giri hal sambi ala fuga ala tanu kala barkada kasuli ala karaga na sudimu mafatu ba nyuma fuga si alkiyaman jondom ka fuli kan kerengere ka di am fama shaganama si jani kene ala ka dama farkulo lafiya duskun lafiya ala ka dama ala ka ke afasha ma allah ka muradu ya rabbi ambi lamani kala bela jelin fu ka kanu baga bela jelin fu mo sogolen do nani wati na mali kono mali ko ka dunya fantan nani bela jelin fu ambi bela jelin fu ka be wala mando mo bi mo nyman ku kunu konnana mo ya yere so tarika sufiya konnana abeya sabati ka fo wali ko yici shegu ko yici xabura jura yici ala ka dan fen do ko so doy wala bela jelin bi kunu kilen konnana fona kera ni bin ko fesa mahor gire ambi yere fo anga sigi no e ka kuma dugulo bolon nun ka halsa sigi famba bi shama wallahu ka ala jonyu ma munu ye a entouré ka jurudo uyere kana uyere kun kalfala uluka chugoya ko njomende ya to uye shama wallahu segere sanu ka shana segere kumi chugodi kana kile ka shama la segere ukera chugodi shama wallahu yere ka kabako wane ani ala jonyu ma yero munu nyon so asrula baro imbika boli o konna de la shama wallahu ka getura do kumbe no ye mulede skoro bay banamba ko sabe ale mo dogolente dalen do nyare la kaburu dona ko sabe wallahi mo chama nya ko me mo chama mbado ko sabe shama wallahu ko akwa bi day domi ati daka nyo na wali soroy ko dunya bi wuli an wana wali uti day allahu akbar nyare lay wallahi shirfi dafalendo ala kara juldu no taala ro dambe day shirfi boro day shirfi ko ala kara juldu ala ka wali dafalendo wa selin kundo ni doni fanu be abek ni ko so allahu akbar wala dris ko rawa avisi shama allahumma domi ayaye nyuma yalila ni finya bi ci wa fahama allah ni dandan fi on bi pa o ba fahama allah wa mitanyoro
kuma alere kamana nanagwa nimsa ga kichori ale bi sha malla do dum seni fitini do ni fiye bi ci hama wallahi ta nyoro dan na fi mi ba hama wallahi kuma nimsa ga kichori sodi awilla ayre karamo ko kuma sahili wule dirskoro ba tara ayre karamo segare akwai karamo ma ako ni ko nyoro shirbi dinka ko yalma bi chodi de aya soro karamo fana talin do sha mallafi ayi karamo ko no karamo ka dembayala fu karamo segira kana karamo segile kana ayi karamo nyini nganna nyoro shirbi dinga ko yalma bi chodi ni ni wala nyuma yala ni fiye bi ci hama wallahi dan na fi mi ba hama wallahi akaramo ko ama akom le diskroma ma aku ka bo banamba kana ne ka suya ani ka bo banamba ka ta nyoro aku yali jumende kaja le diskroma ya akaramo jabi aku ka bo banamba kana efea ule kaja ka bo banamba ka ta nyoro ukasu akom le diskroma ma ko ni tiya willa aku kana hada madin fi malaje kana jema laje kana bani laje kana babal kana korole kana kile ako tachi no fedro de bi wasa akuwa nabi min fi nyoro shirifi dinga ko wallahi ni here mi wulula ako ni yayi itanan kare iti fen fama ni here ko ni bi ko ni yayi iti fen fama wudi lagata nyaro karawo ni ngasigo nya famina sayre ka ko gamina ka bordo foga teme ko wal mako shamal la ka ko bi chogodi ako lagare avec massa bulo atafe koro ka bu atafe ko fuy kan iba suru massa bi sika marani koro min da dim follow ka lagare bina suru bana utse ka bi ale ba jam ko jugu wa koro utse ka bu utse ka fuy kala fuy ti bo bulo ako shamal la bi ala bula ko woli ko lagare de do ako ni dan fen ko shira shamal la hal ni nyuma ma nyuma ala bi joshi ka boni ma to ni nyaro karamugo yare ka kuma Allah ka kuma chaman be na suna nyefe amina do kon nana akaramo kile kan infai mo diskoro ko aku nyoron takira wajibi ali ko ni abi wula bi nyoron segere ala ke awilla abi ka nyoron segere shamal la fana yayi mo le diskoro willa bi kana do bolo khuturi do koti do galila shamal la yi kalandi ay kalandi mo dama do wuli ay saga duma ka fuye ni mule diskoro ba sira abina bismillah ne yoromina do ta saga indama ko ale shamal la ko kana ninke ka fana fol aywa ala ya tiyanana ay bismillah ne yoro kalandi mun nana unana fuli dama aywa karamo ko an kana fuli dima kana ifana ni fol ko sebe ka sanu bita shamal la kuma kuna tara abina nyini ngali sabake aula ay nyini ngali flajabi akana kile jabi lake unana akoyeli au karamo ko kenewa ko an karamo ko kenewa bashtala akunne de kumba kala demisen yala adunga ku kerata wine kamana gone ulu mujabi o ko koni aba moke dondoniwa lugo ka bi fenye mi ngagira moke mu de biskoro wa ko mo ko ala yare yele wa Allah akbar adina ka wuli awille anana shamal la ka dukon shamal la ye sigiro dama ya bismillah ka nongoma ni ngali fenfe kadai ya beke shamal la ya bejabi Allah akbar ako shamal lama ako ebi mokewa shamal la ko ko rasula ko awo pero be shamal la hijabu buani alakrachi sallallahu alaihi wasallam ay alakra doro noro ya kiri ali alaka walido shirfido ali bi alakra nga ale ba ye chugo mina ani ayirala la yechugo mina ode giriyarama amasakoro tuma mina nawilla de solaka alhamdulillah wa sallallahu alaihi sama Allah la bay wasilati shaykhi Allah li jaddi sallallahu alaihi wasilati shaykhi Allah li jaddi sallallahu alaihi wasilati shaykhi Allah li jaddi sallallahu alaihi alhamdulillah wa sallallahu alaihi aya wala fi ni noro duskundi
o de y'a to musha malla madum di dala taga bla amma nyama kala saraka blala ala ka waliyu gere o de sha malla tan wallahi ya tanu chugo ta do wa sha malla de noro bla be duskuna ka daila be wi sha malla tan ukla ba na idatu aya shigi tigi ko kamna sha malla tan wati mina na ko aba damne ni beitu fenfe abitunana na ko aba damne ni beitu fenfe abituna kamana na nago ana ni dama ka sha malla irela aya shigi wa ya ruhi wa ya himalla shamalla ne ba fiki kanu ne kamana ngonendo shamalla nge jini ga shekoi shamalla nge de ne renni shamalla nge de ne duskunu shamalla sallaka daila ya sallaka shama wallahu ta'ala abu soroba kaba ko kuma fala wa ya babu ilahi wa ya himalla akile mo ya kile kawo shama wallahu ya ala ireka so dondade ya kile mu de soroba fana yini wala fi nyuma ya duskundi yoro alhamdulillah wa sallallahu alaihi wasallam moke bisa bandoni na yi min to fo shamalla in moke karsa da abu tege ne ko di shamalla ma wali yala shamalla ngi moke karsa da abu tege ne ko di shamalla shamalla rabe ibuni shamalla ngi moke karsa de ana sai sidna ali de mo noro girerama amma sai mo tege ne shamalla allah sallallahu alaihi sidna ali tege ne ka tege ne en ne bebi ta nyo soro mo ke min ni ndedu wallahi mo de skroba asona ali yayi waliyate nudu shamal labu safi wa papi ka doni fanate i papi ka dundu shamal labu safi jendo shamal la mawala na mina mola nga ni papi ka don tigala mo nana wu yere bi tunu papi ka don ko nana shamal la ba ko yelma ninti aw yere kan kitabun ko nawa wal maqran dona mun yo nati sorodo shamal la ba fo ni suraina ni ayina yelma aw yere manin kalanta wa olu tabali bi ba inshallah ya bomi de bi kitabu kala nyamine karsala inshallah tay dro amuke alakra de ba fa ya alakra ni alakra fa inshallah ni hadisa in kai ni mai ni bitani bita inshallah ba ni amile amuke alakra sati de la dro ba fa inshallah kuma mu de skoro ba asona inshallah asoni asolaka baya ke inshallah ka wirdu mine ka shamalla ka kalandinyi shamalla surla ka ke mukaddamu fana kasuru ali de ko ku ka ta fay ko afana na akram gona adoni nyora yo de fo aku ka ta wo shamalla fana akram gona ba gira Allah fana chogodi jeli gara akram gona la sana de gara akram gona shamalla bina asumi no ya suru kulo kasanu wallahi chewba kuno ka damne koron ka taple klibi bani baba alati ko dugulula utale murwo jamano fe murwo korbano fe si murwo fa kol ma sha malla ka ko bi jogo da ko jo aduna so gona bora akoni here bi dam fe min no fe itini nangari ani here ti ko bi blala ni blala la bi kanyama maji wallahi shama Allah ko ti ako dili flanunu ako ni flanunu ma ni moyele ako ale ni flanunu bonya muhammad abdul sharu bonanu ako ale ni moyele shana yuka joro fo lu fana shama Allah ka bonya na ka korota na ka kerngere ko sigi shama Allah ma ni moyere de man nyonce manganti o ni banga indoro ala ko te ko re de bi ala ko de keme ka ko do datu ga ala ko re ma ni mon yonce fuiti hali sirmurwo shek sirmurwo kan shama Allah ka to dari wallahi shama Allah ka to dari do dile ba mu ko akum brom so la joli do nala yi mo bonyu mana bi din to da shama lala brom so kele kay resura ko ba din to da shama lala amodin to da la shama la ko ka to da karam ko la shakhs ma la khdari la sirmurwo shakhs ma to ma dito sawsa abi shama Allah ka hidayah labi ababla ka tari shamalla rati tamuka sin murbo ka nyama kala dok mi ko chana wol bondiri sin murbo fatuli ay juru do ay rek kana ay redi mbuyema akwale bitango ni fo mo ko yiki nyeneje nga aka mo kaka duniya jigi sin murbo ko fa naka lahara jiga ko yubuye kelende ko sorola mo fe ale dilla kaye bueni silmor boy ñoo soro yoro dola adon silmor bo de yere fili duguma ka bi ka bugo de furuki kana ko lo di boye bay ya ko lo ne ka dogo kala
ado tellement ko imbona chanwul bundiri haklima chanwul afatu ba tite mesangile ngaw chanwul bundiri joka kule fo ka ja kule de la ko joro min bi dilli flawla morable shoru moduno shakana ere ko ta ko ni flan na ko ale ni flan no boya de morable shoru moduno ale no boya joro min bi sir mur bola morable shoru moduno muro ko ba dinu dilli ba umu fana modinu abenyo ko so sidila o ka yere fili dugu maka bogo furogi kana ko di mama o ka dugo kala o ma were jon Mahmoud gire mi se kana ga kuma kono manyumo ye minke manyumo kula davem se agani manyumo tewa sirmoro wo yerim kem kama yoro manyumo dendu manyumo bona do aba jolla ayre fana kala ka ke manyumo dafale sirmoro wo ikawa ko ke antina do kono nandu no kono antipo wati na dola se ga mi sama wallahi ka asuru kono na sire barake ay barake ba famo ko barake choko mina wa siri fana afana kulla benindo ka wati do de makono annana ka be wati fana maka bara fana ke wakati konna wallahi ka barake lamlo bi siri kanyina mala sega bo ngale de fle ka bo fori ka ni pulo di manimo yemi ke manimo kula dafem se ga ni manimo ta sendola simuru na ka mo ko bi kana fa mo shawana ne buyo ka mo ko bi kana wati kera aye ukasata manimo ya de la manimo mi kasatita bina fo hada madin bi suma duma kasata chogo wallahi manimo fana minyon kasatita tugala ya kasata ko joyo so ni kera mo shana na ka mo ko temina akwa ka mo ma ko ne ko aka jo min kama ko bada ko ai akoni mo shana ka mo ko di nunu de ga gongo kana kiya mo gongo ma ke nun ai da ai manimo minyondo wallahi manimo ulu yere da minyo gaji si be minke dan fe wure tso geni manimo te wul bundiri kulela nindi la fuka ja kule fuka tasa ama bogu no asaraka to pede no kasi nin kera le nyena joro mi bi dili ka wala de sombu ye chogo mi sana ere wu mo to chogo mi ka kila ka ni sir mo bo bo frogi kana kumulo dili ma o ali bi tayo rojment ai abita rojment ni tawarati wallahi tayo rojment uta to ko ni ko bani ni hakki kono ami se kana marabata ko kuma kono labil uqul ya bil ulumi yunalu za billahi yunalu jaddi musin aywa ni ya ni hakki kono doro ibitunu pew ebina ye ayi tega fo me na boy na hakki ma doro abiki ma chende wallahi chorno hadi joro mi kum hala wali yala asigrala ka hina kono wati mina dunya ron kam wonna na aku anishu mama lamni akwani shu mama lamni akwani shu shi chorno hadi akwani shu ono modo takatiri jawana doka ma ko karamo anti shula sami kile felala o dusu ka shile sigi messa ngakuna ko karamo anti shula sami kile felala akuni ka kuma ni min auta don chendo ami kile felala ga chorno hadi nyona woli bora yoro ako kile boli do shukura ne biga min fo auta don auto kono ya to manimo kuma dola dan fen do baye ka fo kunu hakliti nyo fe ulu fana baye ay ede ni hakliti nyo fe wallahi ulu de tay ci e konte ati dunya gilen kon nana wallahi ati dunya gilen kon nana ako mo gonya bala ako chorno hadi nyo na boro yoro kle bole do ako mefi ako dibido na shude ko le wallahi o shakhsi ma mena kile ga nyo no e wirdu dama ka ke mukaddami se ku yi shana ka mukaddam fla de so na chorna hadi dilla ko dona yo soro ashira korola amma sai ga wuri ga shamalla sigare ga yabbata ki ci shamalla ma asona shamalla ka khutubu yai shama wallahu fana ya kan mukaddam ya rekon ayi sankili ni ga fatu din santi sambi kono ton ko afatu alani nyarun mun de nyoko soro asrula nyaru fana an fa buye bangina domina mo shana bangina domina nyarun kulela ako kudo bi sina ko kore willa tukuni shama wallahu kan ko bi sina kore nana sendo la tukuni ayi hidayat labe ku ka ta di kwali ya yire kalfa shama wallahu la kai rek kalfa afa mo shana wallahi ako kudo bi sina kore willa tukuni yalo mo nyimo ko kudo ati temenika ale je ko shama wallahu soni minani ma kudu ya sabati ka fa ala ka khutbudu
n'a kuma sɔn minɛni ma olu bɛ se ka ye waliyu don kosɛbɛ nka dugukolo bɛ kalifa mɔgɔ min na ayi o tɛ se ka bɔ ala ka jarabi kɔnɔ wallahi o de y'a dɔn k'a fɔ ni jarabi bɛ ɲɔgɔn na kuma bɛɛ waliyu minnu ye kaso kɛ k'a daminɛ an ka jamana ninnu na ka se sous-région jamanaw ma Muhamadu Jarabi bɛ waliyu 83 de ma 83 nasara ye min minɛ m'a fɔ dɔnnibagaw m'a fɔ karamɔgɔw ala ka waliyu gɛrɛgɛrɛ o ye waliyu 83 de minɛ an ka jamana ninnu kɔnɔ ka taa fo sous-région jamanaw na waliyu 83 ɲaro ninnu bɛɛ b'a la ɲaro ye san 10 de kɛ san 10 kaso san 10 dafalen o y'a bila a ka kunkolo dunan kun ye biriki dede a bɛ da kalaka min kɔnɔ sen dɔ la binɲaga bɛ kalaka in dugumana na tasuma ye kalaka dugumana de minɛ k'a mana ka na kalaka ben tasuma sanfɛ wallahi a wulila a kasira a ko ale dara kalaka sanfɛ k'i b'a sɔrɔ yanga min bɛ sanfɛ o de ma diya ale fo ka taa se a ma da kalaka sanfɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ wallahi a ma da kalaka sanfɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ani mɔgɔ dɔ delila ka ɲɔgɔn dɔn Sénégal a ka kaso kɔnɔna na o kɛra teri ye faamu cogo kama b'a fɔ de ɲɛnama ɲuman dɔ e de bɛ se k'u ye ka jarabu la k'u kanu ka se k'i nafa ɲɛni tiri t'u la an nalen ni tubabu y'a bila a b'a ka alabato la a ma taa ɲaro bilen a nana sigi Segu a b'a ka alabato kɛ yen nɔ mɔgɔ dɔw yɛrɛ y'a ɲini a ka sigi Segu o nansara ka se ka fara la n'a taara yɔrɔ dɔ in na o ɲɛ kana don ala tuguni a b'a ka alabato la ala y'a kɛ dalaminɛ min bɛ kɛ nansaraw ni farafinw cɛ waati dɔ la u nana wele k'a ɲini ka taa n'a ye nansaraw ka biro la a ko yalima a bɛ kari dɔn nin jamana in na Sénégal a ko k'a b'a dɔn a ko a ye 1000 ci ko ka 1000 d'a ma a ko dalaminɛ in ma a ko ni ne ye bataki ci yalima a b'a sɔrɔ wa dalaminɛ ko k'a b'a sɔrɔ o k'e ka 1000 ta k'i bɛ bataki sɛbɛn ka ca ma ko a ye 1000 ci ma a diyara nka ne tɛ yafa ma mun na ne ka ɲɛnamaya kɔnɔ ne ma foyi ye nasara fɛ fo ala ko a tɛ min fɛ ala ka kira ko a tɛ min fɛ ne tun b'a kanu n ka ɲɛnamaya kɔnɔ ni nasara ka gɛrɛ ɲɔgɔn na bilen nin de kɛra sababu ye a ko e ka 1000 ta o don 1000 ni bi 1000 tɛ kelen dɛ wallahi a ko ma u ka 1000 ta ale ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ale m'a kanu ani nasara yɛrɛ ka nasara ka ɲɔgɔn ye tuguni ɲamakɔrɔma shirifi don alakaramɔden don waliyu don a tile mɔgɔw a ka asuru kɔnɔna na Segu jamana sɔnna a ka ɲumanya ye ani mɔgɔ ɲuman fɛn fɛn ɲɔgɔn sɔrɔ asuru la wallahi bɛɛ y'a dɔn ɲamakɔrɔma ye fɛn min Segu kaburu dɔn kɔnɔna na maa tɛ ɲamakɔrɔma kaburu jira k'a fɔ ayi nin de ye ɲaro kaburu ayi 24 sur 24 Muhamadu Jarabi i bɛ taa hadamaden sɔrɔ a kɔnɔ n'i donna kaburu dɔn kɔnɔ n'i ye jama yɔrɔ min na dɔrɔn taama ka taa ɲamakɔrɔma bi wallahi i bɛ si ɲamakɔrɔma kunna fo ka taa dugu jɛ mɔgɔ dɔ bɛ bɔ dɔ bɛ don mɔgɔ dɔ bɛ bɔ dɔ bɛ don san kalo 12 ka don ne ma maa kelen ɲaro kunna su heure bɛɛ tile heure bɛɛ 24 sur 24 i bɛ hadamadenw ɲa kɔnɔ o dɔw dalen don a sara u taara don hali a yɛrɛ somɔgɔw t'a yɔrɔ dɔn hali a wolodenw t'a kaburu dɔn nka duniya bɛ ka sabara bɔ ka taama ka ninnu sɛgɛrɛ mun de kama u ka ɲɛnamaya kɔnɔ u ye ala dɔn ka ala gasi sigi ka saamɛ ala ma ala fana ye danfɛnw kɛ ka saamɛ u ma k'u gasi sigi wallahi mɔgɔ mɔgɔ saamɛna ala ma ka ala gasi sigi hali duniya kɔnɔ kana taa yɔrɔ jan i mana bɔ k'i jɔ hali kafiri bolisɔnna n'a ye ala b'a saamɛ hali maa ɲumanw kafiri bolisɔnna u y'u gasi sigi u sɔn'u ye nka mɔgɔ b'a fɔ k'a bɛ damatɛmɛ wale k'u la ka u baara bɔ i ka hakili to a ɲami i b'a sɔrɔ halalaw tɛ wallahi i b'a sɔrɔ halalaw tɛ hali kafiri bolisɔnna u b'u gasi sigi u tɛ tɔɔrɔ s'u ma maa ɲuman ko tɛ se ka fɔ ka ban o la tuma fɛn min b'an bolo dɔrɔn an k'an cɛsiri de wallahi foyi t'an bolo cɛsiri kɔ halisa ala bɛ dɔnniya fɛn fɛn d'a ma o ka ko la ala ka hakili s'a kɔrɔ yan n'o tɛ mɔgɔ dɔw bɛ don fana u bɛ bɔ kosɛbɛ dɔw bɛ don u bɛ bɔ a dɔw ka girin dɛ girin a ka girin wallahi a dɔw ka girin shamawulahu ka kalanden dɔ tun bɛ ko Mamadu Maliki sana ka kalanden sɛbɛ don nka Mamadu Maliki tora a hakili bɛ to k'a sɔsɔ ko shamalati fajiri seli joona fo kɛnɛ ka ci kosɛbɛ wa fana shamalati safu fana seli joona ale ma fɛn fɔ sare nka shamalla y'a dɔn tigi min bɛ Mamadu Maliki kɔnɔ shamalla ma fɛn fɔ a ye Shehu Sɛbɛlama bɛɛ de bɛ kalanden dusukun sabati ni ko dɔ k'a bɛna dusukun na k'a wasu dɔrɔn a bɛna a ka dusukun sabati an bɛɛ bɛ fara a ka limaniya degré k'a bɛ taa ala y'a kɛ don dɔ la shamalla ko a ma ko Mamadu Maliki a ko n sɔgɔnnaw b'a fɛ bi ni safu selila i k'an bilasira ale kɔrɔtɔra safu ka seli ala y'a kɛ safu selila
Shama Allah ya Muhammad Maliki nati kana jua kerefe kaga buluda kama nguna ya buluda Shama Allah kama barka mana Shama Allah kwa ka nyeda tugu Muhammad Maliki ya nyeda tugu Shama Allah pananai ka samulo folo teme ibi ka famu ko sebe fulana teme tita ko sebe nyandi nga giri doni katani Muhammad Maliki kata sigi fu alabaka arshus makor Allahu akbar ko Muhammad Maliki ma ko yan mai bi yandowa Maliki ko ko ne ka on shana ako no dilika ni hali sugula jango nyena yeli ako ama ko ni alabaka arshudi Allahu akbar Muhammad Maliki ayo jura Shama labora na kaduna aljanna sokono kaduna fulana kono kaduna sabana kono kaduna nanna kaduna nanna kono Muhammad Maliki nana miri ako ni labe ndo chugomina ni soro ala kayre ka flash de ko sallallahu alaihi wasallam Shama nana fay ako Muhammad Maliki ako halsa on jenyo ko Cheikh Lamine ka flash amaso mo folo Cheikh Lamine ka flash amaso mo folo ni aljanna so nanna aywa Shama Allah yala nay fuka na si fajiri da watima kana jigeni Muhammad Maliki nyoro avion son ko ga tamaka do dugo ko ya fam ga o billa zawiya de kono Muhammad Maliki ko ne kan washana on dum billa e zawiya de kono nana inna nan jigina e nyoro avion son ko kuma ayo ke kada fe mundika ayo ke kada mundika aywa Shama Allah ko ako ibilisa ka koka cha nan nana jigi zawiya kon nan tuma do la ibilisa kana fendo la idus kuna ka fo amata yoroshi la ko ni addo amuli zawiya ko ya amuli avion son amuli la zawiya de o ya do ko nan tara yorodo la nan nana jigi zawiya ko no ibilisa bana ke do ko do ni ni akwan o nga ya do ko ni antara yoro mi ala yake hunana kana Shama Allah fajr sel ni kalandoni sanabi fajr seli Shama Allah ya hijabu ka tige barka mana ya do Muhammad Maliki kulo kono kilega do Muhammad Maliki kulo kono wati kera Muhammad Maliki kulo bala mangam bodo be ka boko Shama Allah Muhammad Maliki ma ko bi ni ndoma ko Shama Allah ko ay kontado akum meleke mi shuni kile bonyo kona anana jenyi on shana on fe kabna shuni kile bonyo kona mo sella ni kona besella shuguna shima fajr so sigaskana min bali duskuna bore Shama Allah na nawdi furakata kaso adama fa ba duskuna la ya boy ka duskun sabati atara tama inde kena ka sigi kana ko era jabida meleke mi shuni kile bonyo kona anana jeni ni on fe abina shuni kile bonyo kona sisa mo sella ka konya besella shude kona shima fajr so alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah Muhammad Gire anya foto ko na betse ka fo wati kele alsa faga kudedo ka faray Muhammad Gire ka mi on fe ambi bela jeni fo ka be wala mando kanu ba fa fe solendo ana mali ko ko dunia fantana ni fe ami bela jeni fo ka be wala mando alsa alhamdulillah ala me bo amo fo ka wala mando ka obarkada ka klaga masayin tanu ka masayin wala mando ka barkada ansira ka mun soro ka la soma wakati kunguruni konnala ankara moka no shagana hamala hamaula anaka ni kala ni sanumannu aka mukaddam bannu alhamdulillah ankara mo no musakarafa mbaere fuka wali mando aka ni konna jela kan nuna ni jemu kan bana ka era wele ka lasoro no musakarafa abala soro 66 25 43 10 66 25 43 10 bara in labena ka dawma adinge anaka kala ni gefe Muhammadu Giri alhamdulillah an yere ka baraw kala ni baraw do ani filitiba ka nga filu corriger absega nasoro 75 40 91 99 75 40 91 99 amba fo kambe sigiwere solala Muhammad